İşğalcilerge hızmet etmege devam etecek. Qırımda sözde musulmanlar Qurultayında beşinci kere müfti vazifesine Emirali Ablayev tayinlendi. Alternativ namzet kösterilmesine imkân bile berilmegen. Aqmescit drama teatrinde yıl temaşası. Salonda sözde Qurultayınıñ 308 vekili, sanada ise numayışnıñ baş qaramanı Emirali Ablayev. Birinci sırada işğalciler yolbaşçısı Sergey Aksönov. Böyle şekilde keçken cumaertesi künü işğal etilgen Qırım müftisini sayladılar. Cedvelde tek bir namzet, aman-aman 20 yıl bu vazifeni becergen Emirali Ablayev. Birinci sefer onı müfti olaraq 1999 sene sayladılar. 2014 senesi ise o diniy insanlardan birinci olıp Qırımnıñ işğaline qol tuttı. Sözde Qurultay vekilleri onı daa 5 yılğa sayladı. В той формуле мира, любви к друг другу, понимания и взаимоуважения, которая проповедуется последние 4 года в Крыму, нуждается сегодня весь мир. Ablayev öz rus sevgisi formulasını ğaliba Reşat Ametov çekiştirip öldürilgen, Ervin İbragimov hırsızlanıp ğayıp olğan, 32 qırımtatarı apishanege taşlanıp, olarnıñ balaları babasız qalğan soñ çıqarğandır. За последние 5 лет, вот после возвращения Республики Крым в Российскую Федерацию, вы видите, как много сделано. Kerçekten de çoq iş yapıldı. Er camide rus mahsus hızmetleri musulmanlarnı diñley. Hansaray viran etile, musulmanlar içün muqaddes yerler ise cezasız bozula. Ablayev susıp oturğanı içün 2015 senesi Aksönov qolundan mukâfat ala. Emirali Ablayev da 5 yılğa müfti vazifesinde qalması içün Aksönov özü qayğırğandır. Это очередная вот та фикция из этой серии. Попытаться теперь назначить представителей из религиозного числа и общин так называемых. И, значит, эти назначенцы должны были и назначили муфти. Тут не может идти речь о каком-либо о какой-либо выборности и представительстве от имени народа. Saylavlar kerçekten olmadı, çünki müfti vazifesine diger namzetke qayttan keçmege bile bermegenler. Я хотел бы обратить внимание также на то, что в сети появилась информация о том, что были и другие кандидатуры. Они же заявляли, что кандидатур не было никаких. Нет, Реза Ганиев, в частности, бывший сотрудник, который обвиняет всю структуру так называемого Думка в оккупированном Крыму, обвиняет в краже денежных средств благотворительных в особо крупных размерах. Вот об этом он открыто пишет на странице своей Facebook и говорит о том, что на повестке дня так называемого Курултая съезда должно быть именно этот вопрос, должен быть именно этот вопрос. И также он пишет о том, что он пытался выдвинуть свою кандидатуру, однако его не допустили и даже было в его отношении рукоприкладство. Daa 2014 senesi Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi Meclis ile öz işbirligini toqtattı. 2016 senesi ise Ukraina qıtasında yaşağan Qırım tatarları Qırım Muhtar Cumhuriyeti musulmanlarınıñ diniy idaresini teşkil etti. O zaman müfti olaraq Ayder Rustemovnı sayladılar. Ablayevniñ bugünki tayinlenüvini o, Qırım tatarlarınıñ degil de Kremlniñ istegi dep adlandıra. На оккупированной территории априори не может быть никаких выборов. Это было очередным назначением на 5 лет того же самого Эмира Аблаева, коллаборанта, предателя собственного народа. Российская Федерация в своей стратегии и управлении ничем не отличается от Российской империи. То есть как она раньше делала еще после первой аннексии 1783 года, использовала духовенство, то есть покупала его в прямом смысле этого слова и использовала для легитимизации своего присутствия. Точно так же она сейчас это повторяет. Meclis reisi Refat Çubarov aytqanına köre, işğalcilerge yanlarında söz diñlegen müftini tutmağa pek müimdir. Це просто, знаєте, таке ну, політичне шоу, це імітація виборів. Еміралі Аблаєв він на сьогодні задовольнює російських окупантів, і тому саме з цих причин він є тим, якого вони називають муфтієм мусульман Криму. İşğalciler müftisi Mecliske ait olğan mal-mülkni tutıp alınuvınen de qayd etildi. Keçirilgen toplaşuvda işğalcilernen işbirlik etken insanlar Qırım halqına öyle de ait olğan mülkni milletleştirme qararını aldı. Как вы могли допустить, чтобы Балбек провокационно с подачи главного Оккупанта, предателя тоже своего рода, Аксенова, пошли на такие, такие, на такую провокацию, приняв решение о национализации имущества фонда «Крым». Фонд «Крым» является общественной организацией. Все имущество является общественной. Refat Çubarov aytqanına köre, halqınıñ diniy lideri Qırımnı işğal etken ve bütün halqnı yoq etmege tırışqan cinayetçiler tarafında degil de, öz halqı tarafında olmalı. Qırım azat etilgen soñ, öyle müfti qırımtatarlarda mıtlaqa olur. Tatyana Suliy, Nikita Proskurin, Zaman, ATR.